Hola, me llamo Camila Reyes y soy originaria del estado de Oaxaca. Siempre he sido una amante del senderismo, de los lugares solitarios y del olor a tierra mojada después de la lluvia. Mientras muchos de mis amigos prefieren pasar sus fines de semana en bares o fiestas, yo elijo perderme entre montañas, caminar hasta que los músculos me duelan y dormir bajo un cielo tan oscuro que parece tragar las estrellas. Amo acampar, sentir la leña crepitar mientras el viento sopla entre los árboles. Pero si hay algo que nunca me ha gustado es viajar sola. La idea de enfrentarme a lo desconocido sin nadie cerca me genera un nudo en el estómago. No es lo mismo tropezar o enfermar rodeada de gente que hacerlo sola, a kilómetros de la civilización. Aún así, fue precisamente sola como terminé viviendo la experiencia más extraña y aterradora de mi vida. Todo comenzó en julio de 2023, cuando decidí visitar un sitio que había visto en un foro de excursionistas, el Cerro de Yucuyachi, conocido por su cima envuelta en neblina y por las leyendas que lo rodean. Las fotografías eran impresionantes, un paisaje verde y fantasmal que parecía flotar entre nubes. Durante semanas intenté convencer a mis amigos para que me acompañaran, pero todos encontraron una excusa: trabajo, dinero, tiempo. Así que, cansada de esperar, decidí hacerlo por mi cuenta. Preparé mi mochila con todo lo necesario: tienda, brújula, linterna, alimentos secos, una navaja y mi fiel termo de café. Revisé mapas, rutas y advertencias. Un amigo mío, Tomás, que ya había subido aquella montaña, me dio algunos consejos. No te salgas del sendero, Cami. Esa zona es traicionera. Hay partes donde el GPS no sirve y todo se ve igual. Yo me reí, confiada. Tranquilo, no soy tan torpe. No es cuestión de torpeza, me dijo serio. Es cuestión de que allá arriba las cosas cambian. No entendí a qué se refería, pero lo dejé pasar. La mañana que emprendí el viaje, el clima era perfecto. Cielos despejados, brisa ligera, el canto de los pájaros acompañando mis pasos. Durante las primeras horas todo marchó bien. El ascenso era duro, pero el paisaje compensaba el esfuerzo. Al mediodía, una neblina densa comenzó a formarse entre los árboles. En cuestión de minutos, el sol desapareció tras una pared blanca que parecía tragarse el bosque. Saqué mi mapa, pero el papel se humedeció casi al instante. Seguí caminando, convencida de que en pocos minutos la niebla se disiparía. No fue así. Pasó una hora, luego dos. Los árboles se volvían cada vez más parecidos, y el sendero, antes tan claro, ahora se dividía en múltiples caminos cubiertos de hojas. Giré una y otra vez tratando de reconocer las marcas que señalaban la ruta, pero todas habían desaparecido. Fue entonces cuando sentí la primera punzada de miedo real. El silencio era absoluto. Solo el crujir de mis botas sobre el barro rompía la quietud. El aire estaba tan húmedo que cada respiración dolía. Intenté regresar por donde había venido, pero pronto entendí que ya no tenía idea de en qué dirección había llegado. Me detuve bajo un árbol, temblando. «Cálmate», me repetí. «Solo necesitas encontrar el arroyo. Si sigues el agua, llegarás a la base». Pero el bosque parecía burlarse de mí. No se oía ni un solo sonido de corriente. Cuando la desesperación comenzaba a ganar, escuché algo, una melodía, un tarareo suave, lejano, casi infantil. Me ericé por completo. Miré hacia todos lados, buscando el origen del sonido, hasta que entre la niebla apareció una silueta. Era un hombre. Vestía el uniforme verde de los guardabosques y llevaba un bastón de madera. Su rostro estaba parcialmente cubierto por la neblina, pero pude distinguir una sonrisa amable y un brillo extraño en sus ojos. «Buenas tardes»,
me dijo con una voz grave pero tranquila. Pareces perdida. Sentí alivio inmediato. Sí, me desvié del sendero. Quiero llegar al cerro Yucuyachi, pero creo que tomé el camino equivocado. El hombre asintió despacio. Sí, te alejaste bastante. Pero tranquila, aún puedes llegar. Ven, hay un claro cerca con un arroyo. Puedes pasar la noche ahí. ¿Está lejos? Pregunté. No, dijo sonriendo. Muy cerca. Sígueme. Y lo seguí. A medida que caminábamos, noté que él apenas hacía ruido al andar, como si sus botas no tocaran el suelo. La niebla parecía apartarse a su paso, formando un túnel por el que avanzábamos. Le hice algunas preguntas. ¿Su nombre? ¿Cuánto tiempo llevaba trabajando allí? ¿Si vivía en la zona? ¿Respondía con evasivas o simplemente me hacía otra pregunta? ¿No te da miedo estar sola aquí? Me preguntó en un momento. Un poco, pero confío en que sé cuidarme. Eso es bueno, dijo. Aunque aquí arriba hay cosas que no se cuidan igual que abajo. No supe qué responder. Finalmente llegamos al claro. Había un pequeño arroyo que reflejaba la poca luz que quedaba. Monté mi tienda, encendí una fogata y me senté frente al fuego. El guardabosques se colocó al otro lado mirándome en silencio. Gracias por ayudarme, le dije. Si no fuera por usted, no sé qué habría hecho. Él sonrió, y sus dientes parecieron brillar como el metal. No tienes que agradecer. No es la primera vez que ayudo a alguien aquí. Sus palabras me helaron sin saber por qué. Después de un rato se levantó. Mañana, al amanecer, sigue el arroyo hasta que escuches un trueno. No será un trueno, sino una cascada. Desde ahí verás la ruta correcta. ¿No se quedará? Pregunté. Negó con la cabeza. Yo no descanso. Solo cuido el bosque. Y se perdió entre la niebla. Esa noche dormí poco. El viento soplaba como un susurro que repetía mi nombre. A ratos creía oír pasos fuera de la tienda, pero cuando salía con la linterna, solo encontraba el humo de la fogata que se disipaba lentamente. Aún así, lo más inquietante fue que cada vez que cerraba los ojos, oía el mismo tarareo con el que aquel hombre había aparecido. Al amanecer, seguí sus instrucciones. Caminé río abajo, y tras un par de horas escuché un rugido de agua. La cascada, tal como había dicho. Desde allí pude ver el camino principal. Subí hasta la cima y el paisaje me dejó sin aliento. Sentí orgullo, emoción, una felicidad inmensa. Pensé en el guardabosques. Prometí agradecerle en persona cuando bajara. Al regresar, el día comenzó a oscurecer y la niebla volvió a envolverlo todo. Al llegar al punto donde me había desviado, sentí algo extraño, como si alguien caminara detrás de mí. Giré la cabeza. Entre la bruma, lo vi. El guardabosques estaba ahí, inmóvil, mirándome. Levanté la mano para saludarlo. Él repitió el gesto, pero esta vez su sonrisa era más amplia, y sus ojos parecían vacíos, sin color. ¡Gracias!, le grité. De verdad, gracias. La niebla lo envolvió y desapareció. Continué caminando con el corazón latiendo con fuerza. No sé por qué, pero una sensación de nostalgia y tristeza profunda me invadió, como si hubiera despedido a alguien que jamás volvería a ver. Al llegar a la base del cerro, vi una caseta con dos guardabosques jóvenes. Me acerqué, aún nerviosa. Disculpen, dije. Quisiera agradecerle a uno de ustedes. Ayer me ayudó un señor mayor, de cabello canoso y lentes. Los dos hombres se miraron, confundidos. ¿Un guardabosques mayor?, preguntó uno. Sí, de unos 60 años. Me guió hasta un arroyo para pasar la noche. El otro negó lentamente. Aquí no hay nadie así. Somos los únicos asignados a este tramo desde hace meses. No puede ser. Lo vi claramente, insistí. Me habló, me acompañó. Ellos se quedaron callados por un momento.
Luego uno de ellos sonrió, pero no de burla, sino con cierta melancolía. «Quizá conociste al viejo Ramiro». «¿Quién es él?», pregunté. El hombre bajó la voz. «Una leyenda local. Era guardabosques de esta zona hace muchos años. Murió en un incendio forestal mientras intentaba rescatar a unos excursionistas perdidos. Desde entonces algunos dicen que aparece entre la niebla para guiar a los que se extravían. Dicen que si te ayuda, llegarás sana y salva, pero también que si lo ves 2 veces, él se lleva algo tuyo consigo». Sentí que la sangre se me helaba. Recordé su mirada la última vez, su sonrisa vacía, y el extraño frío que me acompañó desde esa noche. Esa fue la última vez que volví a una montaña sola. A veces, cuando sopla el viento en las noches lluviosas, me parece escuchar un tarareo lejano, idéntico al de aquel día, y no sé si agradecerle o temer que algún día venga a buscar lo que aún no se ha llevado. Me llamo Martín, y hoy quiero contarles algo que me ocurrió en mi primer viaje de campamento, hace más de 20 años. Por aquel entonces debía tener unos 19 años. Quizá recién comenzaba mi segundo semestre en la universidad. No lo recuerdo con precisión, pero es un detalle importante, porque aquel viaje fue con gente a la que apenas empezaba a conocer. Eran compañeros de clase, algunos simpáticos, otros reservados, pero todos con ese entusiasmo juvenil de quien siente que tiene el mundo entero por delante. El grupo estaba formado por unas 15 personas, chicos y chicas de mi edad, o tal vez un poco mayores, todos ansiosos por pasar un fin de semana lejos del ruido de la ciudad. Yo, por mi parte, siempre he sido alguien tranquilo y respetuoso. Me gusta divertirme, sí, pero sin perder el control. No soy de esos que buscan romper las reglas solo por rebeldía. Con ese carácter, pueden imaginar que no encajaba del todo en un grupo donde la mayoría solo quería beber, gritar y vivir la aventura. Pero aún así, fui. Y fue la peor decisión de mi vida. Era mediados de diciembre. Las vacaciones de invierno habían comenzado. Y aunque los profesores nos habían dejado trabajos para enero, nadie pensaba en estudiar. Sergio, uno de mis amigos más cercanos en esa época, me llamó para contarme que su hermano mayor conocía un sitio perfecto para acampar. Unas pozas escondidas en lo profundo del bosque de Cancab, en el estado de Campeche. La idea me emocionó de inmediato. Nunca había acampado y me atraía la posibilidad de hacerlo por primera vez con mis nuevos amigos. Nos organizamos para salir un viernes y regresar el domingo por la mañana. El viaje hasta el Parque Nacional fue tranquilo. Sergio llevaba las indicaciones escritas en un papel, siguiendo las instrucciones precisas de su hermano. Sin embargo, al llegar a la entrada del sendero, 2 guardabosques nos detuvieron. Noté su desconfianza en cuanto contaron cuántos éramos. Nos preguntaron a dónde íbamos, cuánto tiempo planeábamos quedarnos, y sobre todo, insistieron en algo que, en ese momento, no entendimos. «Tengan mucho cuidado con lo que hacen allá adentro», dijo uno de ellos. «No se separen del grupo, y si escuchan pasos después de medianoche, no contesten». Todos rieron, pensando que era solo una advertencia local para asustar a los turistas. Yo, sin embargo, sentí un pequeño escalofrío. El sendero era estrecho y húmedo, rodeado de árboles altos que bloqueaban la luz. Avanzábamos entre risas y música de celular, sin prestar demasiada atención al silencio del bosque. Tras 5 horas de caminata llegamos a un claro, un espacio de unos 40 metros, rodeado de vegetación espesa, con los restos de una antigua fogata en el centro. A unos 15 metros se escuchaba el murmullo de una cascada. Corrimos hacia allí y encontramos una serie de pozas naturales, tan cristalinas que reflejaban el cielo entre las ramas. El lugar era perfecto. Mientras algunos armaban las tiendas,
Otros se lanzaron al agua. El ambiente era alegre, juvenil. Yo ayudé a juntar leña, y cuando el sol comenzó a caer, la fogata ya ardía en el centro del claro. Todo iba bien. Hasta que Iván y Ramiro, los más imprudentes del grupo, sacaron de sus mochilas varias botellas de vodka y 2 de tequila. Me incomodó. No por moralismo, sino porque el alcohol y el bosque nunca son una buena combinación. Intenté ignorarlos, pero pronto el ambiente cambió. Las risas se volvieron gritos, las bromas, empujones, y uno de los más jóvenes, Álvaro, mezcló alcohol con marihuana. En menos de una hora estaba vomitando y delirando. Su cuerpo convulsionaba entre la hierba húmeda. Sergio y yo intentamos ayudarlo, mientras los demás observaban sin saber qué hacer. Les dije que no podíamos moverlo mucho ni regresar en plena oscuridad. Decidimos mantenernos juntos hasta que mejorara. Pasó casi una hora antes de que Álvaro lograra incorporarse. Con voz débil, pidió que lo lleváramos al río para enjuagarse la cara. Sergio lo tomó por un brazo, yo por el otro, y juntos bajamos por el sendero hacia las pozas. El camino era estrecho, cubierto de piedras resbaladizas y arbustos espinosos. El aire olía a humedad, y el sonido del agua era lo único que rompía el silencio. Iluminé el camino con mi linterna, pero la niebla comenzaba a cubrir el bosque. Llegamos a la segunda poza, más ancha y accesible. Álvaro se arrodilló junto al agua y comenzó a lavarse la cara. Fue entonces cuando escuchamos una voz detrás de nosotros. ¿Todo bien? ¿Necesitan ayuda? Nos giramos de inmediato. A unos pasos en medio de la bruma se acercaba un hombre. Tenía unos 50 años. Usaba una chaqueta azul oscuro y unas gafas gruesas. Tras él, una mujer de cabello castaño recogido en trenza llevaba una mochila grande. Ambos sonreían amablemente. Sentí alivio al verlos. Nuestro amigo se sintió mal, dije, pero ya está mejor. Ah, jóvenes, respondió la mujer, no deberían beber tanto aquí. El bosque no tolera ese tipo de cosas. Ambos se miraron con una sonrisa extraña, casi cómplice. Yo agradecí su consejo, aunque algo en su tono me incomodó. Hablaban con serenidad, pero sin pestañear, con una calma antinatural. Les di las gracias y me volví hacia Sergio y Álvaro para que hicieran lo mismo. Pero cuando los miré, estaban pálidos, paralizados. ¿Qué pasa?, les pregunté. Sergio susurró. Martín, ¿los estás viendo bien? Claro, respondí confundido. Entonces, mírales las piernas. Me giré. La niebla los cubría hasta las rodillas, y por un instante creí que era solo el vapor del agua, hasta que la linterna tembló en mi mano, y vi que no tenían piernas. Solo flotaban. No grité. Nadie lo hizo. El hombre sonrió, se dio media vuelta, y ambos comenzaron a ascender lentamente hacia el sendero, deslizándose sobre la tierra sin emitir sonido alguno. Corrí detrás de ellos con el corazón desbocado, pero al llegar al claro no había nadie, ni huellas, ni sombras, ni rastro alguno. Solo el sonido del fuego y las risas distantes de Iván y Ramiro, todavía ebrios. Les pregunté si habían visto pasar a una pareja. ¿Qué pareja?, dijeron riendo. Insistí. Las chicas, Laura y Nadia, regresaban del baño y también negaron haber visto u oído a nadie. Entonces me di cuenta de algo. El suelo estaba cubierto de hojas secas que crujían con cada paso. Y sin embargo, no habíamos escuchado ni un solo sonido cuando se acercaron. Sergio y Álvaro subieron poco después. Álvaro seguía temblando, con los ojos desorbitados. Contamos lo sucedido y, lejos de asustarse, varios comenzaron a reír, creyendo que lo inventábamos. Nos sentamos alrededor del fuego. Algunos contaron historias de fantasmas, otros grabaron videos con sus celulares. Pero yo no podía dejar de mirar hacia la oscuridad del bosque. Sabía que ellos seguían allí.
observándonos. Esa noche me costó dormir. Compartía la tienda con 3 compañeros. Entre sueños, oía pasos suaves alrededor del campamento y ramas que se quebraban. A medianoche, escuché algo que me heló la sangre. El mismo murmullo de aquella mujer, una voz lejana que susurraba mi nombre. A la mañana siguiente, el grupo parecía haber olvidado todo. Pasamos el día nadando, cocinando, riendo. Nadie mencionó el incidente, excepto Sergio y Álvaro, que se negaban a hablar del tema. Por la noche, el ambiente se volvió más relajado. Comimos malvaviscos, contaron chistes, todo parecía haber vuelto a la normalidad, hasta que me desperté cerca del amanecer. Eran las 5:40. Salí de la tienda con sueño y frío, buscando un lugar apartado para orinar. La niebla cubría todo el campamento. De pronto sentí una presencia detrás de mí. Me giré. Y ahí estaban, a unos 30 metros entre los árboles, los dos, el hombre de chaqueta azul y la mujer de trenza. Sus rostros eran los mismos, pero sus ojos, ahora, eran completamente negros. No parpadeaban, no se movían, solo me observaban. Por un momento, creí que eran reales. Iba a hablarles, pero sus figuras comenzaron a desvanecerse lentamente, como humo tragado por la niebla. No grité, pero corrí hacia la tienda con el corazón latiendo a punto de estallar. Me metí dentro, temblando. Fingí dormir hasta que amaneció y nadie notó nada. No dije una sola palabra. Al volver a la ciudad, le conté todo a Sergio. Buscó información del lugar y descubrió algo inquietante. Hace más de 30 años, una pareja de excursionistas había muerto ahogada en aquellas mismas pozas después de que una tormenta los arrastrara río abajo. Desde entonces, los guardabosques advertían a los campistas que si veían a una pareja pidiendo ayuda o caminando sin dejar huellas, no debían responderles. A veces me pregunto si ellos realmente querían ayudarnos o si, al hacerlo, nos estaban invitando a quedarnos con ellos para siempre. Mi nombre es Gabriel Llorens. Tengo 39 años y llevo más de la mitad de mi vida trabajando como guardabosques en los parques nacionales de los Pirineos. Los Pirineos, ese muro natural de roca, niebla y silencio que divide España y Francia, y que encierra el pequeño país de Andorra entre sus pliegues. He recorrido cada rincón de estas montañas, sus valles verdes, sus cumbres nevadas, sus ríos helados y sus bosques interminables. He visto osos, lobos, jabalíes, serpientes y ciervos. He oído el rugido de las tormentas y el crujido de los árboles al partirse por el viento. Pero ninguna de esas cosas se compara con lo que vi. Aquella tarde de junio del 2015, nada.en. Aquel entonces trabajaba en el Parque Nacional de Ordesa y Monte Perdido, uno de los lugares más bellos de toda España, y sin embargo, también uno de los más extraños. La gente viene aquí buscando paz, pero hay lugares donde la paz no existe, donde el bosque parece estar despierto, mirando, respirando, esperando algo. Era un 14 de junio. Lo recuerdo con precisión porque había pasado la mañana revisando una zona de camping y el calor era insoportable. Mi trabajo consiste en patrullar las rutas, revisar que nadie encienda fogatas, porque en verano un simple reflejo de vidrio puede provocar un incendio, y vigilar la fauna. A veces los turistas creen que exageramos, pero en cuestión de minutos, una chispa puede convertirse en una pared de fuego. Aquella tarde caminaba por un sendero estrecho rodeado de hayas y abetos. El aire olía a resina y tierra húmeda. Serían las 6. Aún quedaba algo de luz, pero el sol ya se escondía tras las montañas. Todo estaba en calma, hasta que escuché algo a lo lejos.
Al principio pensé que era el eco del viento entre los árboles, pero pronto lo distinguí. Gritos humanos. Desesperados. Gritos que venían en mi dirección. Mi pulso se aceleró, me quité los auriculares del walkie y esperé. Los gritos se hicieron más claros, más cercanos. Y entonces, de entre la maleza, aparecieron 4 jóvenes corriendo cuesta arriba, tropezando, llorando, jadeando como si hubieran visto la muerte. 2 chicos y 2 chicas, todos entre 20 y 22 años. Uno de ellos tenía la camisa rota y una herida sangrante en el pecho como un zarpazo. La sangre le manchaba el pantalón y sus manos temblaban. Se me abalanzaron, gritando todos al mismo tiempo. ¡Ayúdenos! ¡Nos atacó algo! ¡Una bestia! ¡No era un oso! Tuve que sujetarlos de los hombros y pedir silencio. Tranquilos, tranquilos. Respiren, uno por uno. ¿Qué pasó? Una de las chicas, de cabello castaño y voz temblorosa, logró hablar. Nos estábamos preparando para acampar, y algo nos atacó. No era un oso. ¿Cómo te llamas? Pregunté. Clara, dijo limpiándose las lágrimas. Yo soy Clara, él es Hugo, y los otros son Mark y Elena. Les indiqué que se sentaran en el suelo, respiraran hondo. El chico herido, Hugo, tenía una marca profunda, como si algo lo hubiera golpeado con una garra. Pero lo que más me inquietó fue su expresión. No era dolor, era puro terror. Cuéntame qué vieron, insistí. Clara tragó saliva. Estábamos junto al río Arasas, preparando la tienda. Empezó a oscurecer y escuchamos algo moverse entre los árboles. ¿Un animal? Pregunté. Eso pensamos, intervino Mark, pero no sonaba como un animal. Respiraba, como si se burlara. Todos se miraron y Clara continuó. Vimos algo. Se escondía detrás de un árbol. Era enorme, negro. Caminaba sobre 2 patas. Me quedé en silencio. Ellos hablaban con una convicción que no parecía histeria. ¿Un oso? Pregunté, aunque no creía mis propias palabras. No, dijo Elena con voz apenas audible. No era un oso. Su cabeza era plana, su boca demasiado grande. ¿Y los ojos? ¿Los ojos? Brillaban, amarillos. Un escalofrío me recorrió la espalda. Ningún animal que yo conozca tiene ojos amarillos tan brillantes como para verse en la penumbra. Mark añadió. Se acercó, despacio. Caminaba, como una persona. Les pedí que me mostraran el lugar exacto del ataque, aunque era ya de noche. No podía dejarlo pasar. Les prometí escoltarlos de regreso al puesto de guardia una vez identificada la zona. El trayecto duró casi 1 hora y media. Cuando llegamos, encontré lo que quedaba de su campamento. Una mochila rota, restos de una fogata apagada y marcas extrañas en el suelo. Parecían huellas, pero las garras eran demasiado largas y la profundidad del hundimiento imposible para un animal de 4 patas. No quise asustarlos más. Anoté la ubicación, recogí lo necesario y los llevé hasta la caseta de control. Allí atendimos la herida de Hugo y llamamos a emergencias. Decidimos volver al día siguiente. A la mañana siguiente, mi compañero David Requena y yo regresamos al sitio. David era un tipo escéptico, de esos que creen que todo tiene explicación. Pero incluso él se quedó callado al ver el campamento. Las huellas seguían ahí, y el silencio del bosque era anormal. Ni pájaros, ni insectos, nada. Podría ser un oso joven, murmuró David, aunque no lo creía. Un oso de 3 metros y medio que camina erguido, respondí. No dijo nada. Más buscamos durante horas. No hallamos rastro de sangre ni señales de lucha más allá de la herida de Hugo, pero a unos 20 metros del campamento sobre la tierra húmeda, encontramos algo que no olvidaré jamás, una huella humana, gigantesca, con 5 dedos alargados y marcas como garras.
David me miró y soltó una risa nerviosa. Seguro es una broma. Yo no respondí. El bosque estaba observando. Lo sentía. Pasaron 2 semanas sin novedades. Los jóvenes se marcharon, prometiendo no volver jamás a Ordesa. El parte oficial habló de ataque probable de oso pardo. Caso cerrado. Pero yo no podía dejarlo ir. Un atardecer, a finales de junio, regresé solo al sendero, el mismo. Eran las 7:20. El sol se filtraba entre las ramas, creando haces dorados que parecían cuchillos de luz entre las sombras. El aire estaba quieto. Demasiado. De pronto un escalofrío me recorrió el cuerpo, como si alguien me hubiera susurrado al oído. Me detuve. El bosque entero parecía contener la respiración, y entonces lo escuché. Una risa. Lenta, profunda, gutural. Una risa que no venía de un ser humano, ni de un animal. Era un sonido grave, húmedo, lleno de odio. Giré la cabeza y lo vi. A unos 20 metros, detrás de un tronco enorme, una figura oscura se erguía entre las sombras. Tenía el cuerpo cubierto de pelaje negro, los brazos desproporcionadamente largos y el rostro... ¡Dios! El rostro era plano, con una boca enorme repleta de dientes amarillentos. Sus ojos brillaban como faroles en la oscuridad. No se movía, solo me miraba. Yo, sin pensarlo, retrocedí lentamente. Sabía que si corría, estaba muerto. Pero cuando di el primer paso atrás, esa cosa sonrió, una sonrisa humana, y volvió a reír. Salí corriendo. No sé cómo logré mantenerme en pie. Tropecé 1000 veces, me golpeé con ramas, pero no paré. Podía sentirlo detrás de mí, moviéndose con pasos lentos pero seguros, como si disfrutara mi miedo. Corrí hasta llegar a la carretera. Cuando crucé la barrera de madera del parque, el sonido desapareció. Ni risa, ni pasos, nada. Esa noche no dormí. Al día siguiente conté lo ocurrido a David. Me escuchó con atención, pero al final solo dijo, el calor, el cansancio. A veces la mente juega malas pasadas, quizá, pero hay algo que sé con absoluta certeza. Esa cosa no era un oso. Durante los años siguientes seguí trabajando en Ordesa y jamás volví a verlo. Pero a veces, cuando el sol cae y el bosque se vuelve negro, creo oír esa misma risa en la distancia. Y cada vez que un excursionista desaparece o alguien dice haber visto una sombra grande entre los árboles, me pregunto si no será él, esperando entre las montañas, porque hay algo que pocos saben de los Pirineos. No todos los que caminan por estos bosques son humanos.